Yes, Idol Joan, kalpasan ti emosyonal nga panagpakada ni Lawaga City Mayor Michael Marcos Pion, iti atyandan iti Lawaga City nga ari na nagarubos sa dungalwa iti nan panagbisita ken panagpakada iti vendors sa Balimet iti nature iti nagdumang departamento iti Lawaga City Hall. Ngamin kwela iti dance moves nga napagiti mayor nga very jolly nga naki-jamming kada iti empleyado iti Lawaga City Hall, Idol Jan. As makita talaga nga batido ni outgoing Mayor MMK dati napanagsala kin magitam dati aragsak na met nga nangipakitaan iti ayat na iti empleyado iti City Hall. Aming departamento katasang kahit damet iti maki-jamming kin kuan Idol Jan sa pang-exit iti Lawaga City Hall by Monday. Into no bigat last day na nga isuton ti na panag-atas kadaylo pa yung gamgamit na iti Lawaga City Hall. Napampay naki-jamming kahit empleyado iti Lawaga City General Hospital nga makita mo dati laing nagsala sinabayan iti staff iti hospital iti nagsala ken nakuana yun iti last part na Idol Joan dati staff iti City Hall iti CMO ken iti Mayor's Office naging narakop na Idol Joan inarakop ni Mayor Kion pagipagitaan dati uwis na meta kampanang rekepdan dati panagabalin nakas Mayor iti City Hall panagpakada kumbaga kada iti empleyado iti Lawaga City Hall. Magita Idol Joan ng ibati ni Mayor MMK iti pakalaglagipan dati taga Lawaga City kaya ito'y inang matawen nga panagbalin nakas Mayor iti asyurad iti Lawaga naman Idol Joan nga medyo natanged ni Merkion nga pumanaw iti City Hall gabutay para kengkuhan na kita nagserbi kinapod no kininaramit namin nga best na nga nagserbi ka sa Mayor iti asyurad iti Lawaga tabay Monday Idol Joan sa Valinton ti Mayor ninton incoming Mayor James Brian Alcide iti aktuwa Mayor iti asyurad iti Lawaga. Once again Idol Joan, congratulations ken kalatoy nagservimet ti Mayor Kion iti Lawaga City for 6 years duang term iti napanagserbi iti syudad iti Lawaga. Good luck Mayor MK ken sa pala kumata ano dito pa itay servisyo met ni Paibo iti Ilocos Norte or iti Lawaga City in the near future. Damag pelang manipot iti City Hall Idol Dennis Zanitio tatak Aramen.